Thaum xyoo 1934 ntawd ces Ntxoov Yias tab tom muaj 30 xyoo, nkawd ob niam txiv twb muaj ib tug tub li 6 xyoo ntawd lawm. Thaum ntawd Ntxoov Yias twb kawm tiav nws txiv tej txuj ci khawv koob tes taw, thiab nws twb txawj neeb heev lawm. Thaum no Ntxoov Yias rab ntaj uas nws yawg Koob lawv tau muab tso tseg rau nws mas tseem dav li ib xib no, ho hnyav li 30 tawm phau lossis 13 kis lus tej ntawd. Ces Ntxoov Yias twb muab nws rab ntaj no coj mus faus tau peb lub xyoos lawm, tseem yuav rov qab mus khawb coj los ntaus dua kom ib nyuag me zog, thiab kom rab ntaj muaj ceem tshaj qub. Thaum no los Ntxoov Yias ho tab tom kawm tiav nws zaj khawv koob yees ntsuj ntawm ib tug yawg hauj sam nyob rau sab Foom Xas Lis ntawd. Nws ho tab tom yog ib tug neeg muaj txuj ci tes taw zoo, thiab ua cov neeb khawv koob mas leej heev li. Ces thaum lawv tsev neeg khiav los mus nyob rau lub zos Tsua Noog Roov, cov Hmoob nyob rau lub zos ntawd thiaj li tsa Ntxoov Yias los ua ib tug tswv zos. Thaum ntawd mas lub zos Tsua Noog Roov haj tseem yog ib lub hav zoov nuj txeeg, muaj xyoob ntoo ntau, thiab tseem muaj noog roov haum vaj ntau heev nyob rau sab teb chaws ntawd. Ces txawm muaj ib tug tub ntsuag lub npe hu ua Leem no, nws twb loj tiav hluas li 20 xyoo lawm, tab sis nws tseem tsis tau yuav poj niam li, vim hais tias nws txom txom nyem tsis muaj nyiaj yuav poj niam. Ces nws txawm mus pom lawv ib daim teb qub nyob rau puag tim ib lub qab taw tsua, xyov lawv twb tsis ua daim teb ntawd los tau pes tsawg xyoo lawm. Ces Leem thiaj li mus muab daim teb ntawd luaj cog tau ib thaj nplej thiab ib thaj pob kws nyob rau tim lub qab taw tsua tid. Nws muaj ib co plhuaj taub ntau ntau nyob pawg lug hauv tsev. Yog nws siv cov plhuaj taub ntawd coj los ntim nws cov noob nplej thiab noob pob kws, tab sis nws twb muab coj mus cog tag lawm. Los mus txog rau thaum lub caij ntuj nag qhib tshiab uas yog lub 7 hli ntawd, ces dej nag mas laub siab lug nchuav ntws los meem mias saum tej npoo av, hnov suab xob nroo laim pes rhev puag tim tej nruab ntug, ho muaj toj pob av tus liab pes vog rau puag tim tej tsag kev, rau puag nram tej kwj deg kwj ha. Thaum no ces tej tsiaj uas nyob hauv qhov av thiab nyob rau tej qhov chaw tiaj chaw qis, ces yuav tau khiav mus nrhiav chaw nkaum rau puag saum tej kis zeb kis tsua, thiab yuav tau mus nyob rau tej qhov chaw siab kom tag, es tos kom lub caij ntuj nag dhau tso. Ces tau li plaub tsib hnub ntawd mas ntuj yeej los los nag hlob heev, tsis hais tej tsiaj txhu nas noog liab cuam xwb, tej neeg zej zog uas nyob hauv vaj hauv tsev kiag los lawv yeej tsis zoo tawm mus nrhiav noj mus tsham zoov tsham tsuag li. Sawv daws mas yeej laj laj tos kom txog thaum nag tu, es lawv yuav maj tawm mus saib lawv tej qoob tej loo, thiab yuav tau tawm mus nrhiav noj nrhiav haus mus tsham zoov tsham tsuag. Ces muaj ib hmos ntuj pheej los los nag, ua cas txawm muaj ib pab neeg coob coob los ua npau suav rau Leem hais tias, Ob, me tub, twb yog peb khiav puag Nyab Laj teb los, peb yuav khiav mus lawm puag Phab Mab teb no, tab sis ntuj pheej los los nag li, ces peb yuav thov mus so pem koj ntug teb li ob peb hnub kom nag tu tso, peb mam li mus. Tab sis ntshe peb yuav ua chaw tab kaum koj me ntsis los koj ho ua siab ntev na. Hais li no tag xwb ces sawv daws txawm mus zom zaws ib niag pab, muaj poj niam txiv neej me nyuam nrog rau tus laus tus hluas tib si. Lawv txawm mus mus ploj rau puag pem luag teb lawm. Ua cas txawm pom dheev ib tug txiv neej nplog khiav tib tug npliag nplaws ntub nag ntsuav los tshwm plaws ntawm Leem lub qhov rooj thiab. Ces nws txawm los hais rau Leem hais tias, Ob, tus npawg, koj ib leeg nyob ntawm no xwb los? Kuv los kuj ib leeg thiab xwb, kuv xav los thov koj tsev so li ob peb hnub kom nag tu tso, kuv mam li mus. Ua li koj puas kam? Leem txawm xav xav, Ab, ua cas yuav muaj neeg tuaj hais li ub li no rau kuv ne? Ces Leem thiaj li teb hais tias, Ob, thov txim no xwb na, kuv yeej ib txwm tsis tau muaj qhua dua li ces ntshe kuv yuav tsis paub tiam qhua. Cuag li kuv yuav coj siab nqaim zog lawm, tab sis koj txhob xav li cas. Ces tus nplog ntawd txawm tawm rov qab tiv nag mus lawm. Tag kis sawv ntxov hnub ntawd ces nag twb tu lawm, lub ntuj pom kev kaj nrig huv si. Ua cas txawm hnov ib co suab liab cuam mas kau zom zaws ntshoo nrooj puag tim lub roob Tsua Noog Roov, uas yeej ib txwm tsis tau muaj liab cuam yuav coob npaum li zaum no li. Ces Leem txawm coj nws ib tug txiv aub dub nrog nws mus saib nws thaj teb pob kws. Thaum nkawd mus txog ua cas liab twb los muab Leem cov pob kws tev tag, muab noj ua dog ua dig, muab dam vau tag li lawm. Leem mas chim heev li, ces nws thiaj li taug qab mus rau puag pem roob saib puas pom dab tsi no. Ua cas thaum nkawd mus txog rau puag pem roob, pom ib pab liab mas coob heev, zom puag saum tej ntsis ntoo ho tej ceg ntoo mas rawv tag, muaj ib tug mas loj heev zaum tib tug qhov muag liab ploog puag saum ntsis ntoo. Ua rau Leem tau ntshai heev, vim hais tias Leem yeej tsis nqa phom li, Ces nkawd thiaj li tig hlo nqis pem roob pem khiav rov qab los mus tsev, los npaj neeg thiab npaj phom kom txaus tso, mam li rov qab mus zov tua cov liab nyob rau puag pem roob pem. Thaum Leem thiab nws tus aub nkawd nqis los mus txog rau ntawm ib lub kwj ha, muaj ib tug me nyuam dej ntws puag pem roob los, dav li ib dag no, ho muaj ib lub qab pob zeb du du luaj nkaus li ib lub qhov txos nyob tsis deb ntawd. Leem nkawd tab tom sam sim yuav hla tus kwj deg ntawd mus rau sab tid no, ua cas txawm pom dheev ib tug nab raj kub sai qab caj pas daj rhuv luaj nkaus li ntiv taw xoo no, khiav tawm plaws pem lub qab pob zeb nrov xuav los mus, ua luam dej nrov si hla kiag tus kwj deg ntawd dhau plaws sab tid, ncaj qha mus nkaum kiag rau hauv ib lub hauv paus ntoo lawm. Tam sim ntawd txawm pom ib tug laum kib tshooj liab luaj nkaus li ntiv tes xoo no tawm plaws pem lub qab pob zeb pem los thiab. Nws caum ceev ceev los mus txog ntua ntawm ntug dej ntawd, tab sis tus laum kib tshooj ho tsis kam hla tus dej ntawd. Nws txawm cia li ncig mus mus los los rau pem rau nrad nrhiav tsis muaj chaw hla mus rau sab tid li. Thaum Leem pom li no ces nws thiaj li tig xam ib ncig, ua ciav muaj ib tug xyoob qhuav nyob ntawd ces nws thiaj li tsawv nkaus tus xyoob ntawd coj los tso tav kiag rau ntawm tus kwj deg ntawd. Tus laum kib tshooj thiaj li los mus nce kiag saum tus xyoob taug ceev ceev dhau plaws sab tid, ncaj qha mus nrog tus nab sib txo siav. Ob tug sib tog sib tog ib nyuag pliag, tus laum kib tshooj thiaj li khawm nkaus tus nab lub qab caj pas, siv tag nrho nws cov tes taw los mus khawm tag nrho tus nab, ces rau siab ntso xo tus nab lub qab caj pas, ua rau tus nab nti ntswj mus ntswj los xwb ua tsis tau li cas. Ces tus nab cia li tuag zooj nyoos ntawd. Tus laum kib tshooj mam li tso tus nab tseg, nws thiaj li mam khiav rov qab los mus rau tim nws lub qab pob zeb lawm. Thaum Leem thiab nws tus aub nkawd mus txog ces tus nab twb tuag tib tug xyab lua ntawd, ho lub qab caj pas tu tag li. Leem nkawd saib saib txaus ces nkawd thiaj li rov qab los tsev lawm. Hmo ntawd txawm muaj ib tug Suav los ua npau suav rau Leem hais tias, Ob, me kwv ntxawg, ua tsaug na, qhov uas koj tau pab kuv. Yog hais tias tsis muaj koj pab kuv, ces ntshe kuv tej poj niam me nyuam yuav cia li tuag dawb dawb xwb. Twb yog kuv tsev neeg peb khiav puag pem Suav teb los mus so rau nej sab teb chaws no, tab sis kuv tseem tawm mus nrhiav noj lawm, ces ntuj pheej los los nag tau ob peb hnub kuv tsis tau kev los tsev li. Kuv thiaj li yuav tau tos kom nag tu tso. Thaum kuv los txog tsev ces ua cas niag tub sab ntawd twb tuaj muab kuv poj niam me nyuam tua tuag tag lawm. Zoo qhov hais tias nws tseem nyob hauv kuv tsev thiab, kuv thiaj li los pom ces kuv thiaj li muab nws caum tua no. Tab sis ua tsaug uas koj tseem pab tuam tus choj rau kuv tau hla mus muab nws tua tuag lawm. Es nyob nyob mus yog hais tias koj tsis muaj dab tsi los tseg, ho yog hnub twg koj xav tau kev pab ntawm kuv no ces koj hu txog kuv es kuv mam li tuaj pab koj na. Tus Suav ntawd hais li no tag xwb ces nws txawm ploj mus lawm. Tib hmo ntawd thiab xwb uas yog thaum yav yuav kaj ntug ntawd, ua cas txawm pom ib tug nplog los tib tug loj ntshav li. Ces nws txawm los ua hav heev thiab hais lus cem npau taws vog hais tias, Koj niag heev dias yom, luag muaj luag teeb meem ua cas koj tsis nyob twj ywm koj tuaj mus cuam tshuam ua tus dab tsi? Peb lub xyoos tom ntej no tso na, mas koj yeej yuav paub xwb xwb li ntag. Hais li no tag xwb ces nws txawm cia li ploj mus lawm thiab. Tag kis sawv ntxov hnub ntawd Leem sawv los, nws txawm xav xav, Ab, tej niag npau suav li no es yog dab tsi tiag ne? Ces nws txawm ua twj ywm ho tsis mus tham qhia rau leej twg hlo li thiab. Hnub ntawd Leem thiaj li mus sab laj rau Ntxoov Yias uas yog lawv tus tswv zos, seb puas muaj leej twg nrog nws mus zov tua cov niag liab uas pheej los noj noj nws thaj pob kws. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau Leem hais tias, Ob, me tub, cov niag liab txuab no mas phem heev lauj. Twb tsis yog txhua niaj txhia xyoo uas yeej yuav zoo li no. Yog thawj thawj xyoo xwb ntshe yog ntuj yuav ua npog thiab. Kav liam puas chawj txhob mus zoo dua na. Koj kav tsij rov qab mus xawb seb puas tshuav tej uas tseem zoo lawm muab ntais coj los cia kom tag koj thiaj li tau noj na. Ntxoov Yias hais li no, ces Leem xav xav, Leem thiaj li ua ib siab kav liam. Nws thiaj li rov qab mus zov nws thaj teb pob kws ib leeg rau puag tim taw tsua. Thaum Leem mus txog ces Leem thiaj li mus xawb cov pob kws uas tseem zoo, muab ntais tag nrho coj los cia rau hauv nws lub tsev teb. Hmo ntawd ces Leem thiaj li mus pw rau puag pem teb. Ces txawm muaj ib tug yawg laus laus los ua npau suav rau Leem hais tias, Ob, me tub, thov txim uas kuv cov neeg tsis paub tab, es lawv tseem tuaj muab koj tej qoob tej loo ua puas tsuaj tag li lawm thiab. Twb yog peb khiav los mus tau ntau hnub sawv daws tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj li, thiaj tau ua dhau cai zog lawm. Tab sis tshuav ob hnub lawm xwb ces peb twb yuav hla mus rau sab Phab Mab teb lawm. Yog koj tsis xav li cas no kuv thov koj ntim ib co su rau peb nqa mus los pob. Nyob tsam peb yuav mus ntau hnub tom ntej no ntxiv ces peb tej poj niam me nyuam thiaj li yuav tau noj taug kev xwb. Rau qhov hais tias zaum tag los kuv cov neeg tuaj ces lawv twb tsis ua zoo tuaj hais tuaj thov koj, thiab lawv twb nqa los mus tsis txog kuv li. Mas zaum no kuv xav kom lawv rov qab tuaj nqa los mus kom txog kuv, es peb tej poj niam me nyuam thiaj li yuav tau noj. Lwm hnub peb mus txog chaw lawm, kuv mam li rov qab tuaj pauj koj tus txiaj ntsim rau koj. Hais li no tag xwb ces nws txawm cia li ploj ntshis mus lawm. Tag kis sawv ntxov hnub ntawd Leem sawv los ces nws thiaj li muab cov plhuaj taub muab li kaum tawm lub coj los dhas cov noob pob kws tau ib tav su, muab ntim tag rau hauv cov niag plhuaj taub. Ces Leem thiaj li muab cov plhuaj taub ntawd coj mus tso pawg lug rau puag tom ntug teb, txawb rau saum tej yav cav thiab tso rau saum tej pob zeb. Tag kis sawv ntxov hnub tom qab ntawd li 6 moos xwb, ces cov liab maub hav fab nrov vig vig voog voog nrov ua nqag to puag pem roob los. Cov uas tseem rov qab los xawb tej nyuag qub pob kws noj los muaj, ho cov uas cia li los nqa hlo lub plhuaj taub ntawd khiav sa lam mus lawm los muaj. Cov uas muab lub plhuaj taub nqa hlo mus lawm, ces thaum lawv cev tes ntawm lub qhov ntawd mus ntsiab kiag tau cov ntsiav kws hauv, tab sis mas thau tsis tau sab tes tawm los li. Ces ib sab niag tes yeej ntxig rawv hauv lub niag plhuaj taub, ho ib ke khiav ib ke nres saib lub niag plhuaj taub, tsuab tau cov ntsiav kws tab sis pheej thau tsis tau coj los noj li. Ces rau siab ntso khiav tas zog, khiav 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 mas cov liab ntawd khiav nrov vig vig voog rov qab los mus txog ntua rau puag pem chaw no. Thaum ntawd ces tus twg sab tes khuam rawv lub plhuaj taub ces tus ntawd yeej ua qhev nqa rawv lub plhuaj taub ntawd ib hnub mus kom txog chaw so tso. Thaum cov liab lawv mus txog chaw so tag lawm, ces tus thawj thiaj li los hais kom cov uas ib leeg khuam rawv ib lub plhuaj taub ntawd, nyias cia li tshem nyias sab tes twj ywm tawm ntawm lub plhuaj taub ntawd. Ces tus thawj liab thiaj li los muab cov plhuaj taub ntawd tsoo tawg tag, sawv daws tej poj niam me nyuam thiab cov yaus thiaj li tau noj. Thaum cov liab lawv mus txog rau Phab Mab teb mus nyob muaj chaw lawm, ces tus thawj liab thiaj li rov qab los ua npau suav rau Leem hais tias, Ob, me tub, koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, koj tseem qee zias ib nrab kev noj kev haus ntawm koj tus kheej los mus cawm kuv cov neeg, es peb thiaj li tsis tuag tshaib. Kuv rov los zaum no mas kuv los qhia rau koj, es tag kis koj mus lawm puag tim lub qab taw tsua tid, koj yuav pom ob lub pob zeb loj loj nyob ua ke, tab sis ib lub mas loj zog. Koj tig saib rov mus rau sab hnub tuaj es koj khawb kiag ntawm ib sab ntug pob zeb ntawd, muaj ob hub nyiaj nyob rau hauv. Thaum ub muaj neeg coj tuaj faus rau ntawd, mas lawv yeej tau tua ib tug tsiaj zov lawm, tab sis ntev dhau hwv lawm tsis muaj leej twg tuaj nqa cov nyiaj ntawd li. Ces luag tus uas zov cov nyiaj ntawd mas luag twb maj maj yuav rov qab mus thawj thiab lawm na. Twb yog luag pom kuv los mus dhau kev es luag thiaj li tau thov kom kuv mus nrhiav saib puas pom tus tswv, yuav kom tus tswv cia li mus nqa kom tau nws cov nyiaj xwb xwb li. Kuv thiaj li tau lees lus rau luag hais tias kom luag yeej meem mus thawj thiab, tsis txhob nyob zov cov nyiaj ntawd ntxiv lawm, es kuv mam li mus nrhiav kom tau tus tswv tuaj nqa cov nyiaj xwb. Mas tag kis koj yuav tsum maj nroos mus nqa kom tau cov nyiaj ntawd los rau koj siv, tsis txhob ua siab qeeb nyob tsam ho los muaj lwm tus mus ncaj, ces luag ho xub muab cov nyiaj ntawd lawm na. Leem tsim dheev tam sim ntawd ua cas txawm hnov qaib qua zom zaws lawm, ces Leem thiaj li sawv tsees los npaj tshais noj tsuag tsuag tag nrho. Nws thiaj li npaj kiag tau ib ntshua ntawv thiab ob peb daim xov txheej, ev hlo nws lub kawm thiab kwv kiag ib rab hlau, taug kev ncaj nraim mus rau puag tim teb. Thaum Leem mus txog rau puag tim taw tsua tid ces ua ciav pom muaj ob lub pob zeb loj loj raws li hais thiab. Ces Leem thiaj li muab hlau coj los mus khawb kiag raws nkaus li tus npau suav los qhia nws. Nws khawb khawb mus ua cas txawm pom muaj ob hub nyiaj luaj nkaus li ob khawm tes no, ho siab li ib dos no. Lawv kuj muab cov nyiaj ntawd faus zoo heev kom dej tsis txhob ntxeem tau mus rau sab hauv. Leem thiaj li muab hlau khawb kiag coj los saib ua ciav, ib hub yog cov nyiaj npib, ho ib hub yog cov nyiaj choj nyiaj daim. Ces Leem thiaj li muab ntshua ntawv thiab cov xov txheej coj los mus hlawv tsuag tsuag, them nuj them nqi rau tus tswv luaj tswv av xeeb teb xeeb chaw, thiab tus tswv uas zov cov nyiaj ntawd tag. Ces Leem thiaj li tsaws hlo ob hub nyiaj ntawd ntim kiag rau hauv nws lub kawm, thiab ev hlo ncaj nraim los mus tsev. Thaum ntawd ces Leem thiaj li tau nyiaj mus yuav lawv ib tug ntxhais hauv zos coj los ua nws tus poj niam. Txij kiag li thaum ntawd los ces Leem lub neej mam li sawv. Leem nkawd ob niam txiv ua neej los tau ib lub xyoos tom qab, nkawd kuj muaj ib tug tub lawm thiab. Thaum ntawd ces Leem tus maum aub dub txawm yug tau ib co me nyuam, tab sis muaj ib tug mas dub nciab ntawm qab caj pas daj rhuv ti ti nkaus ntawm hauv siab no. Yog ib tug me nyuam aub uas zoo nkauj thiab Leem mas nyiam heev li. Cov neeg uas nyob hauv zos lawv tuaj thov npaum li cas los Leem yeej tsis kam tus aub ntawd rau lawv li. Ces Leem muab cov niag pub tag rau lawv, tsuas tseg tib tug ntawd rau Leem tu xwb. Thaum Leem tus aub ntawd twb loj muaj li ib lub xyoos ntau lawm, mas yog ib tug aub uas ncawg nws heev. Nws mus txog qhov twg los nws yeej coj nrog nraim nws mus xwb. Leem yeej tsis coj nws tus aub dub nrog nws mus ib qho twg li lawm. Ces thaum twb rov qab txog lub caij luaj teb, sawv daws rov qab mus luaj teb thiab cog qoob cog loo tag, txog rau lub plaub hlis tsib hlis ntawd, ces cov nplej tab tom siab li ob dos no, ho cov pob kws siab txij nkaus li qhov tsos no lawm. Muaj ib hnub ces Ntxoov Yias nkawd ob niam txiv tab tom mus ua neeb los txog tom kev, ho Leem nkawd ob niam txiv ho tab tom mus ua teb los thiab. Ntxoov Yias txawm saib saib tom no mus, thaum tseem nyob ib nyuag deb zog ntawd ua cas ho muaj tib tug nab dub nciab qab caj pas daj rhuv luaj nkaus li ko txhuas no, sua yiv hauv av tab tom nrog Leem taug kev ib ntxaig los mus. Tab sis ua cas thaum los ze kiag ntawd ho yog ib tug aub dub lawm xwb. Ntxoov Yias thiaj li cheem zog thiab hais rau Leem hais tias, Me tub, ib pliag no tuaj pem kuv tsev kuv muaj lus xav nrog koj tham, tab sis koj tsis txhob coj koj tus aub tuaj, nyob tsam kuv cov aub ho lam sib tog thiab ces ho laj laj cheem na. Ntxoov Yias hais li ntawd tag xwb ces lawv sawv daws txawm nyias los mus nyias tsev lawm. Ib nyuag chim zoj twb tas lub caij noj hmo zom zaws lawm, ces Leem mam li tuaj ntsib Ntxoov Yias. Ntxoov Yias thiaj li nug Leem hais tias, Me tub, kuv saib mas zoo nkaus li yav nram ntej koj tau pab ib tug twg, tshuav ib tug koj ho tsis pab, ua li koj nco puas tau lawm? Leem xav xav, Ab txiv ntxawm, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, kuv ua neej los laus li no, kuv yeej nco ntsoov hais tias kuv tsis tau ua phem rau ib tug, es kuv yuav pab ib tug ho tseg ib tug li na. Ntxoov Yias thiaj li rov qab hais ntxiv hais tias, Me tub, kuv xav kom koj nco kom tau zoo zoo, seb koj puas tau ua dab tsi yav nram ntej li. Vim hais tias tam sim no mas tus yeeb ncuab txias ntawd nws twb los nyob ze ze koj lawm lauj. Leem mam li nco dheev txog ces nws thiaj li mam qhia hais tias, Au txiv ntxawm, koj nug kuv li ko, mas yuav kom kuv tau pab ib tug neeg twg mas kuv yeej tsis tau pab li na. Tab sis raws li kuv nco tau xwb mas peb lub xyoo dhau los lawm, kuv tau mus pom ib tug laus kib tshooj tab tom caum ib tug nab, ces tus nab khiav los mus hla dej dhau sab tid lawm. Kuv thiaj li muab ib tug xyoob tuam tus choj rau tus laus kib tshooj hla dhau mus rau sab tid, mus muab tus nab tom tuag lawm tiag. Ces hmo ntawd tus nab thiaj li los ua npau suav rau kuv hais tias, peb lub xyoo tom ntej no mas kuv yeej yuav paub xwb xwb li. Thaum kuv tsim los kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog dab tsi tiag. Ntxoov Yias mam li qhia hais tias, Me tub, tam sim no ces twb yog lub caij yuav txwm rau peb lub xyoos lawm ntag lauj. Koj tus aub uas koj hlub hlub koj niaj hnub tu ntshis nws puag thaum me me los, thiab koj niaj zaus coj nws nrog nraim koj mus rau txhua txhia txoj kev, ces twb yog tus nab ntawd rov los thawj, nws yuav rov los rob caub rau koj ntag na. Thaum no Leem mam li nco txhawj, Leem thiaj li nug hais tias, Txiv ntxawm, es kuv yuav ua li cas thiaj zoo? Ntxoov Yias thiaj li qhia hais tias, Me tub, tam sim no koj yuav muab pub rau lwm tus coj mus tu los yeej tsis tau, koj yuav muab coj mus nrauj zoo rau puag tim tej hav zoov los yeej tsis tau, thiab koj yuav muab nws coj mus tua pov tseg los tej teeb meem no yeej tsis tag li na. Vim hais tias koj tus aub no mas yog ib tug aub uas ntse heev. Koj yuav tsum mus txiav xyoob txiav ntoo los npaj ua ib lub txaj zeb, muab dai caws kom siab rau saum koj lub chaw pw, mas koj tsis txhob coj koj tus aub ntawd nrog koj mus ib txoj kev twg li lawm os. Koj muab nws khi cia kom nws yeej meem zov tsev kom zoo, es koj yuav maj mus hauj lwm tsuag tsuag rov qab los xwb. Koj ua tau lub txaj zeb los koj tsuas hais tias, Ub, kuv kho tau lub nthab lawm no xwb na. Yog thaum koj yuav mus qhov twg koj ev rawv ib lub kawm nrog koj mus, pom tej lub pob zeb loj tsawv los yuav tau ev los, ua txuj mus de dib de taub rau hauv thiab. Koj ho mus pom tej tsob tsawb muaj ntsis puv los yuav tau ntov, ev ib ob thij txiv tsawb coj los mus rau tom tsev. Thaum koj nce mus rau saum nthab ces koj ua txuj hais tias koj yuav muab cov txiv tsawb coj mus xwv kom siav thiaj li tau noj. Thaum koj mus txog saum nthab lawm, koj muab cov txiv tsawb coj mus xwv, tab sis koj muab cov pob zeb coj mus tso rau saum lub txaj zeb kom tag, kom hnyav txaus ntag. Thiab koj yuav tsum npaj kom tau ib tug moj zeej nqeeb, mas txog rau hmo 7 hli 15 ntawd, koj yuav tsum hais kom poj niam me nyuam cia li mus de zaub kom tag rau nram niam tais thiab yawm txiv lawv tsev xwb, tsis txhob pub ib tug nrog koj nyob li na. Txog rau hmo ntawd mas koj yuav tsum muab koj cev ris tsho uas koj twb hnav hnav kom tsw tsw koj tus ntxhiab, koj mam li muab coj los kho rau tus muaj zeej ntawd hnav tag, koj mam li tuam ib tug ntaiv nce ntawm koj hauv ncoo txaj mus pw rau saum nthab xwb, mas koj tus ntxhiab thiaj li yuav tsis plam, luag thiaj li yuav tsis xoom xaiv koj. Thaum twg ho yog koj tus aub ntawd nce hlo los mus rau saum txaj tsawv nkaus tus muaj zeej ntawd ntxo, ces koj cia li txiav kiag txoj hlua kom lub txaj zeb ntawd poob mus muab nws tais nkaus, ces nws yeej yuav tsum tuag xwb. Mas koj yuav tsum ua twj ywm tsis paub dab tsi hlo li, tsis txhob ua suab, thiab tsis txhob hais ib lo lus li na. Ntxoov Yias qhia li no tag, ces Leem txawm rov qab los tsev, nws thiaj li los npaj raws nkaus li Ntxoov Yias cov lus qhia. Nyob nyob txog kiag hmo 7 hli 15 ntawd ntag, tsaus ntuj zus ho hnov xob nroo nroo puag tim tej qab ntug lawm. Leem thiaj li hais kom nws tus poj niam los npaj hmo noj tshuaj tshuab tag nrho, thiaj li ntiab kom nws tus poj niam coj me nyuam mus pw rau nram niam tais thiab yawm txiv lawv tsev tso, tag kis mam li rov qab los. Thaum ntawd los nkawd ob niam txiv yeej sib tham haum haum lawm. Ces hmo ntawd ntuj yeej los nag xub xuav, cua nplawm ntws, hnov tej tw nqeeb nrov zig zuag ib hmo. Muaj ntsis no thiab ces Leem txawm mus rauv tau ib lub cub tawg cia kom sov tsev. Thaum ntawd Leem ob tug aub laus ces yeej tseem nyob nraum zoov, ho nws tus aub dub uas qab caj pas daj ntawd ces yeej nyob rawv ntawm ntug cub, ob lub qhov muag ntsia ntsoov raws nraim, saib ntsoov seb Leem yuav mus qhov twg xwb. Ib nyuag pliag ntawd Leem txawm ua txuj nkees nkees, ces Leem txawm hais tias, Ub, sab sab li, yuav mus pw. Leem thiaj li nkag kiag mus rau hauv txaj mus hle tshuaj tsuag nws cev ris tsho, muab kho tshuaj tsuag rau tus muaj zeej hnav tag nrho, muab tus muaj zeej coj los mus pw kiag rau ntawm qhov chaw uas nws niaj hmo pw, rub kiag ib daim pam coj los mus vov rau. Ces Leem maj mam nce ntawm tus ntaiv ntawm hauv ncoo ntawd mus pw rau saum nthab, nyob twj ywm mloog yeej tsis tau luag ua pa hlob li. Thaum ntawd ces Leem twb muab cov pob zeb coj los mus tso rau saum lub txaj zeb tag lawm. Nyob nyob ib nyuag chim zoj lub qhov cub pib tuag, ho hauv lub tsev ces twb tsaus ntuj nti lawm. Tseem hnov cov nag poob los mus nrov zig zig zuag zuag saum qaum tsev. Leem mloog mloog ua cas txawm sim hnov los mus dawb dawb lub qhov rooj txaj qhib plho, hnov ib lub suab nyooj lawm, nce hlo los rau saum lub txaj tsawv nkaus tus muaj zeej ntxo lwj ntxo liam, npaum nkaus li thaum cov aub sib tog sib ntxo ntag. Thooj txhij tam sim ntawd ces Leem thiaj li xuas riam los mus txiav tib teb ua nws txoj hlua tu nrho, lub txaj zeb plam nrov voog mus muab niag aub tais nkaus, ua nws suab ntsiag zog, tsis hnov nti li lawm. Hmo ntawd ib hmos Leem yeej tsis tau luag nti tsis tau luag ua pa li. Tag kis kaj ntug hnov suab qaib qua tshuj tshaws, ho hnov cov neeg twb sawv los ua tshais zom zaws, twb kaj kaj ntug lawm. Ces Leem mam li nqis los rau sab hauv no, nws mam li mus saib hauv txaj ua ciav lub niag txaj zeb twb muab niag aub tais pluav tag tib tug txhav txhav lawm. Leem thiaj li mam mus muab lub txaj zeb tshem tawm tag. Nws txawm ho tsis hais tias ua twj ywm ho, nws cav yws ob peb nyuag lo hais tias, Tuag tsis tuag yom? Koj niam heev npaum li cas ua cas txog thaum kawg ho zoo li no xwb? Ces hnub ntawd Leem txawm muab niag aub coj mus khawb qhov faus tag. Hmo ntawd kiag xwb, txawm muaj ib tug los ua npau suav hais rau Leem hais tias, Koj heev kawg yom? 3 xyoos tom ntej no ntxiv tso na, kuv yuav rov qab los mas kuv yuav los suaj kaum kom tag nrho koj tsev neeg ntag. Txog thaum ntawd seb koj yuav heev npaum li cas os. Thaum Leem tsim dheev los ua cas nws ib ce tawm fws lug xwb. Txij kiag li thaum ntawd los ces Leem txawm pib nyuaj siab zuj zus. Nws yuav mus ib txoj kev twg los nws yeej ntshai ruj rwg, xav hais tias tsam nws ho lam mus ncaj mus ntsib nws tus yeeb ncuab nab ntawd thiab. Txog thaum kawg kiag Leem tsis pom qab yuav ua li cas lawm, ces nws thiaj li rov qab tuaj mus sab laj rau Ntxoov Yias. Ntxoov Yias thiaj li hais rau Leem hais tias, Me tub, vim yog koj tsis mloog li kuv qhia koj ne, zaum no mas ntshe yuav nyuaj lawm na. Tab sis yog hais tias koj twb tau pab tus laus Kib Tshooj ntawd dua los lawm, ces koj yuav tsum tau rov qab mus hu saib tus laus Kib Tshooj ntawd puas yuav tuaj pab koj lawm xwb. Ntxoov Yias tsuas hais li no xwb, ces Leem txawm ua ib siab mluas mlob rov qab los tsev. Thaum no Leem thiaj li mam rov qab mus rau puag pem qhov chaw uas thaud nws tau pab tus laus Kib Tshooj ntawd. Thaum nws mus txog nws tig saib kiag ib puag ncig ntawm thaj chaw ntawd tag nrho, tseem muaj tus me nyuam kwj deg ntws li qub, tiam sis saib kiag ntawm lub qab pob zeb ces twb nphob tag, pom tej nplooj lwg qub qub tshiab tshiab twb los vov qhov txhia chaw tag lawm. Leem txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas txhua niaj txhia zaus es sawv daws twb raug tej teeb meem ib yam li yus thiab, ua cas nyias kuj nyob nyias tsis muaj teeb meem dab tsi, cas zaum no es tej teeb meem no yuav lam los raug rau yus, es hnub no yus txawm yuav rov qab tuaj txog rau ntawm tej niag chaw no ne? Leem thiaj li tsa suab hlo hu hais tias, Laus Kib Tshooj, thaum ub kuv twb tau pab koj lawm, hnub no kuv tau kev nyuaj siab es kuv hu txog koj, thov koj los pab kuv nawb. Ua cas mloog mloog ntuj teb ntsiag moo to xwb. Leem txawm xav zoj hais tias, Ab, tej no es xyov puas yuav muaj txiaj ntsim rau yus lawm, ntshe tsuas lam tuaj kom tag kev cai lawm xwb. Ces Leem thiaj li rov qab los tsev, Leem rov qab los nyob nyob tau ob peb hnub los zoo nkaus li nws lub siab tsis kaj li. Ces nws thiaj li mus xawb txhua nrho txhua lub qab roob qab hav, tej kwj deg kwj ha, tej qab zeb qab ca, seb puas yuav muaj ib tug laus Kib Tshooj nyob qhov twg. Nws yuav coj los tu kom loj es seb lwm hnub puas yuav pab tau nws. Nws mus xawb xawb tau ob peb hnub, ces txawm mus ntes tau ib tug laus Kib Tshooj liab luaj nkaus li ntiv tes xoo no. Nws coj los tu tu tau peb lub hlis, ua cas pheej tsis txawj loj li. Muaj ib hnub Leem txawm tsis ua zoo saib ces nws txawm muab ua dim khiav mus rau nraum zoov, tseem ho raug qaib muab thom noj lawm thiab. Tau peb lub xyoos ntawd mas Leem nyuaj siab heev li, tsis pom qab yuav ua li cas, tsis qab siab nrog poj niam me nyuam mus khwv noj khwv haus li. Ces txog thaum kawg kiag lub sij hawm uas tus nab tau teem tseg twb rov qab ncig los txog, tshuav li ib hnub lawm xwb. Leem ntxhov siab heev li, nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, tam sim no lub sij hawm twb rov qab ncig los txog lawm, koj nyob no ces hlub hlub thiab saib xyuas wb cov me nyuam kom zoo na. Kuv yuav mus nyob lawm puag pem hav zoov, kuv yuav mus them kuv lub txim, thiab kuv yuav mus theej kuv lub txhoj rau luag kom tej teeb meem no thiaj li yuav tag mus. Kuv mus zaum no ces ntshe xyov kuv puas yuav rov qab los lawm, es koj nyob no ces hlub hlub wb cov me nyuam. Leem tus poj niam quaj quaj ces nws thiaj li mus ntes tau ib tug qaib dawb rau Leem nqa coj mus tua noj ib pluag ua zaum kawg rau puag pem hav zoov. Tab sis ua ntej thaum Leem yuav mus, ces nws txawm rov qab mus ntsib Ntxoov Yias ib zaug ua zaum kawg. Leem thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, Txiv ntxawm, kuv lub sij hawm twb los txog lawm ces kuv yuav tau mus, tab sis tseem tshuav kuv tej poj niam me nyuam nyob nram tsev, es thov koj pab mus tiv thaiv lawv thiab. Ces kuv muab kuv tus kheej coj mus rau puag pem hav zoov, es txawm yog yuav zoo li cas los tsuas yog raug rau kuv ib leeg xwb. Kuv mus zaum no ces xyov kuv puas yuav muaj txoj hmoo rov qab los lawm. Ntxoov Yias thiaj li teb rau Leem hais tias, Me tub, ua siab loj tsis txhob ntshai na. Yus yog neeg zoo lawm ces lub ntuj yeej yuav pab yus xwb. Ntxoov Yias tsuas hais li no xwb ces Leem txawm taug kev mus rau puag pem hav zoov lawm. Thaum Leem mus txog rau puag pem qhov chaw uas thaum ub nws tau pab tus laus Kib Tshooj uas muaj ib tug me nyuam dej ntws, ces Leem thiaj li mus rauv tau ib lub cub tawg cig loj tsawv. Nws nyob nyob ib nyuag chim lub hnub tiaj lias rau puag tim npoo roob, hnov kab tua nas pib quaj zom zaws, ntxoov ntxoo lo luas. Tej cua sov hloov zuj zus mus ua cua txias, ho zoo nkaus li hnov nag poob nrov tuj tauj puag saum tej ntsis ntoo los mus, pom tej nplooj zeeg zom zaws nrov rhib rhib rhuaj rhuaj ntawm ib ncig tej qab ntoo ntawd. Lub ntuj pib tsaus zuj zus ho hnov cov cua txias pib no zuj zus lawm. Ces Leem thiaj li rov qab mus sau tsuag tsuag tau ib co taws coj los rauv rau lub qhov cub kom cig loj. Nws thiaj li mus muab nws tus qaib coj los tua tseev huv huv thiab muab pleev ntsev tag nrho. Ces nws txawm muab tus qaib chob rau ntawm ib tug pas xyoob, muab coj los txhiab ci rau ntawm ib sab ntug cub. Ib nyuag chim zoj ntawd ces tus qaib siav siav ho tsw qab ntxiag thoob plaws lub hav zoov ntawd. Nyob rau nram zos no los Ntxoov Yias kuj ntxhov siab kawg nkaus li. Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ab, koj niam, ua cas Tub Leem txawm cia li yuav mus ib leeg rau puag pem hav zoov lawm tiag? Ua rau kuv tsis kaj siab, kuv xav tsis tag li ne. Ntshe kuv yuav tau mus pab seb puas tau nws lauj. Thaum no Ntxoov Yias thiaj li muab kiag ib daim lev coj los pua kiag rau ntawm hauv plag, txawb kiag ib lub me nyuam thaj rau ntawm nws xub ntiag, taws kiag ib tug tswm ciab ntev li ib dos no txawb rau ntawd. Ntxoov Yias thiaj li thau kiag tau ib tug moj zeej coj los txheev khawv koob tsuag tsuag qaim kiag Leem tus ntsuj duab los mus nkag rau tus moj zeej ntawd. Ces nws thiaj li ua khawv koob zais tsuag tsuag tag nrho, muab tus moj zeej qhwv rau ib daim ntaub dawb dawb, muab txawb rau ntawd. Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ib pliag no koj kav tsij ntxias me nyuam pw kom tag, es koj saib kuv lub cev kom zoo zoo, tsis txhob pub kom tus tsis ciab no tuag li na. Kuv yuav mus ib nyuag pliag li 30 nas this tej ntawd xwb ces kuv mam li xa xov rov qab los. Ntxoov Yias thiaj li muab nws rab riam neeb ntev li 3 dos no coj los tso kiag ntawm nws xub ntiag, zaum kiag xa ma thiv, pib txheev nws zaj khawv koob yees ntsuj, kom nws tus ntsuj tawm ntawm nws lub cev mus nrhiav Leem rau puag pem hav zoov. Ua cas nws txawm pom Leem zaum tib tug ncaws nruj nri ntawm ntug cub. Ntxoov Yias thiaj li saib kiag saum ib tug ceg ntoo ua cas tib tug nab kauv tib thooj loj li loj saum ib tug ceg ntoo, ho ib nkawg qhov muag liab ploog, tab tom ua khawv koob xwv kom Leem tsaug tsaug zog tso. Nws twb dauv ib ya yuav npaj los muab Leem nqos lawm xwb. Thaum no Ntxoov Yias saib zoj ub tsis tau lawm lauj, ces Ntxoov Yias thiaj li nthe ib suab nrov nrov hais tias, Leem, koj cia li sawv tsees khiav tam sim no. Thaum ntawd Leem hnov dheev zoo nkaus li leej twg hu hu nws, ces Leem rua hlo qhov muag los mus saib ntawm ntug cub ua ciav tus qaib twb siav siav ho roj npau du dam, nrov txi txi txeg txeg tsw qab ntxiag xwb. Tam sim ntawd txawm hnov tsob ntoo co ua zog koog, ho pom nplooj ntoo zeeg tshaw saum tej ntsis ntoo los. Leem thiaj li xav zoj hais tias, Ua, dab tsi ne? Ces nws txawm tsa hlo qhov muag mus saib kiag rau saud ua ciav tib tug nab mas loj tsis loj kauv tib thooj saud, ho ib nkawg qhov muag mas ci laig liab laig ntsuab tuaj rau nws. Thooj txhij tam sim ntawd tus nab cia li tib ncav yuav tuaj mus ntsiab nkaus Leem no, tab sis Ntxoov Yias ho tib rub niag nab tus ko tw nkaus zog rov qab lawm. Thaum ntawd Leem thiaj li sawv tsees khiav ib sam deb, ces tus nab thiaj li tig loo txia kiag ua ib tug nplog, hnav ib ce ris tsho nplai hlau dub nciab thoob plaws ib ce, ua heev hlo thiab ya loo mus nrog Ntxoov Yias sib ntsuas zog. Ntxoov Yias thiaj li ya loo xuas nws rab riam neeb mus txiav tib teg ua cas tus nplog ntawd nws nyob nws li qub xwb. Ntxoov Yias thiaj li xav zoj tias, Ub, tsis tau lawm lauj, ua cas tus nplog no yuav tawv heev li? Zoo nkaus li nws tsis yog tuaj hauv sab ntsuj plig tuaj, ntshe zaum no kuv yuav tua nws tsis tuag lauj. Tam sim ntawd nyob rau nram zos ces txawm muaj ib tug kwv tij tuaj khob khob Ntxoov Yias lawv lub qhov rooj. Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li mus qhib thiab nug hais tias, Yog ua li cas? Ces tus kwv tij txawm teb hais tias, Ub, hlob Ntxoov puas nyob lawm? Kuv tus me nyuam mob heev nram tsev, xav kom hlob mus saib seb yog ua li cas tiag. Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li qhia hais tias, Tam sim no hlob Ntxoov tseem tab tom nrog dab ntub mus lawm. Koj mus tsev ua ntej ib nyuag pliag no nws tsim los kuv mam li hais kom nws lawv qab tuaj. Tam sim ntawd nyob rau puag pem hav zoov uas yog lub sij hawm thaum tus nplog thiab Ntxoov Yias nkawd tab tom sib tawm tsam, tus nplog cia li rho hlo ib tug ntsuag ntoo luaj nkaus caj npab no coj los nplawm tib teg ua nws Ntxoov Yias qhov muag fos ntais. Thooj txhij tam sim ntawd ces txawm muaj ib nthwv cua tshuab nrov voog sab nraum zoov tuaj, ua rau Ntxoov Yias tus tswv ciab tuag kiag, ncho ib nyuag tauv pa lawm xwb. Ntxoov Yias ntuav kiag ib los ntshav, ho nws lub cev cia li vau hlo ntawd, ua rau Ntxoov Yias lub ntuj tsaus nti. Hnov Ntxoov Yias lub suab hu Leem hais tias, Me tub, saib xyuas koj tus kheej kom zoo na, kuv yuav tau mus lawm. Thaum Ntxoov Yias tus ntsuj duab ploj ntshis mus lawm, Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li tig kiag los saib ua cas Ntxoov Yias lub cev twb vau ntawd lawm. Ces nws thiaj li mus nqa kiag ib ntim dej zaj coj los mus tshuab tsuag tsuag tag nrho peb teg rau Ntxoov Yias lub cev, tsa kiag Ntxoov Yias rov qab sawv los zaum. Ib nyuag pliag zoj li ob peb nas this ntawd xwb Ntxoov Yias mam li rov qab rua muag los. Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, no yog thawj thawj zaug kuv siv kuv zaj khawv koob no xwb, zoo nkaus li tseem tsis tau muaj zog txaus. Kuv tsis ua li cas lawm, tab sis mas kuv txhawj tsam Tub Leem ho ua li cas lawm xwb. Tam sim ntawd ces tus nplog rov qab yeem kiag ua ib tug nab dub nciab loj li loj, nkag nrov xuav los, tab tom tsa loo taub hau yuav los mus ntsiab nkaus Leem no. Ua cas tib tug laum kib tshooj loj li loj dav npaum nkaus li ib daim txiag qhov rooj xyov nws los nws qhov twg los li. Ya loo los ntsiab nkaus tus nab, nkawd sib kauv sib ntswj ua nws lub hav zoov ntawd mas ntsoog tag, pom lub qhov cub txim taws cig liab pes vog. Tus laum kib tshooj rov qab tsawv nkaus tus nab lub caj pas khawm ruaj ruaj xo tas zog xwb, ua rau tus nab nti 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 nplawm mas tsis paub hais tias ib puag ncig ntawd ntsoog tag li. Tus nab tseem nplawm mus raug Leem ya dhau plaws ib lub kwj ha dhau plaws sab tid. Leem cia li tsis nco qab hlias lawm thiab. Tam sim ntawd tus nab thiaj li rov qab sib sib zog nti npaum li cas los tsis plam li lawm, vim hais tias tus laus Kib Tshooj khaws ruaj dhau heev. Nws thiaj li xav zoj hais tias zaum no ces ntshe kawg kuv yuav rov qab swb xwb xwb li. Tus nab thiaj li rov qab yeem kiag ua ib tug nplog hnav ib ce ris tsho nplai hlau dub nciab, nti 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 tawm plaws ntawd. Thaum no tus laus Kib Tshooj thiaj li yeem kiag ua ib tug suav nqa ob rab ntaj nkhaus vos, hnav ib ce ris tsho nplai tooj liab, ya loo mus nrog tus nab sib tawm tsam. Nkawd sib ntaus sib tua ib nyuag chim ntev loo, ua cas txawm hnov xob nroo nroo ho nag poob nrov tuj tauj los lawm. Thaum no mas tus nab haj yam chim heev, vim hais tias zaum tas los nws twb tau swb lawm, mas zaum no nws yuav siv kom tag nrho nws lub peev xwm kom nws tua yeej tus laus Kib Tshooj ntawd xwb xwb li ntag. Ib nyuag chim zoj ntxiv, xob mas laim pes rhev yim pliag ntawm tej los mus xwb. Thaum ntawd ces nag twb poob nrov zig zuag los lawm thiab ntag. Tus laus Kib Tshooj thiaj li muab kiag nws ob rab ntaj coj los mus twv kiag xob. Nws muab nws ob rab ntaj coj los mus sib tshiav tib hlais no mas txim taws cig liab vog. Thaum lub sij hawm uas xob tab tom tib laig los mus ncaj nkaus ntawd, ces nws muab nws ob rab ntaj coj los mus tib tshiav pom ib lub txim taws ya loo mus hlo nkaus tus nplog. Thooj txhij tam sim ntawd ces xob cia li tua tib teb ua nws av mas ya txawm pes txua, ho tus nplog kub hnyiab tag nrho, pom ncho ncho ib tug nyuag pa ntawd lawm xwb. Tus laus Kib Tshooj thiaj li los mus diaj diaj tsa tsa leem. Thaum leem hnov los ces twb pom pom kev, ho yog nws pw saum txaj, ho nws tus poj niam tab tom los tsa tsa nws thiab rhaub tau ib qho tshuaj coj los rau nws haus. Leem thiaj li mam nug nws tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv twb xav tias ntshe kuv tuag lawm no ua cas kuv ho tseem nyob? Tus poj niam thiaj li teb hais tias, Koj txiv, yav thaum ib tag hmo dua ntawd es koj twb nrog ib tug txiv neej los ne, koj tsis nco lawm los? Tib pliag ntawd ua cas txawm pom Ntxoov Yias tus poj niam tuaj khob khob Leem nkawd lub qhov rooj thiab nug hais tias, Tub Leem, koj puas nyob zoo? Nag hmo koj txiv ntxawm twb tuaj pab koj no, tab sis ho muaj neeg tuaj cuam tshuam ua sav nws cov khawv koob lawm. Tam sim no nws tseem raug mob sab kawg li thiab. Nws thiaj li kom kuv tuaj saib seb koj puas tau los txog tsev no. Leem thiaj li teb hais tias, Kuv tsis ua li cas lawm. Ces txij kiag li thaum ntawd los Ntxoov Yias thiaj li sim txheev nws cov khawv koob kom tsis txhob siv tus tswm ciab coj los tawm ua ib txoj sab pom kev rau nws. Tsis hais nyob rau saum neej no los yog hauv sab ntsuj duab ntsuj plig, Ntxoov Yias thiaj li tsis siv nws rab riam neeb ib zaug ntxiv li lawm. Ntxoov Yias mam li rov qab mus khawb nws rab ntaj coj los ntaus coj los kho, muab cov xeb ntawd ntaus kom nti kom tag, kom rab ntaj ib nyuag me zog. Ces Ntxoov Yias rov qab muab rab ntaj coj mus faus li ib lub xyoos tom ntej no ntxiv, nws mam li rov qab mus khawb coj los ntaus dua, kom rab ntaj ntawd muaj sia. Thaum twg yog rab ntaj muaj sia lawm, muab rab ntaj coj los mus sib tsoo mas yeej tsis yuav lam nrov nrij nrij nrawb nrawb li. Thaum rab ntaj muaj sia lawm, mas rab ntaj yuav nrov nreeb no lub suab nkoov zim mus ntev loo li 1 nas this tej ntawd. Tej nyuag hlau tha ma das xwb ces yeej txiav ua nws tu nrho. Thaum rab ntaj muaj sia lawm, txhob lam muab tso ze rau saum yus tej taub hau yeej hnov nqus yus tej plaub hau tsa zom zaws. Ho thaum xob laim pes rhev yim pliag ntawm tej tsis txhob lam muab rab ntaj coj los mus twv xob ib zaug li na. Tom qab no Ntxoov Yias thiaj li siv khawv koob muab nws rab ntaj no coj los mus twv tau xob tua, mas tsis yog nws lam sim nyob rau saum neej no, tiam sis nws sim nyob rau sab ntsuj duab ntawd xwb, xob thiaj li yuav tsis tua yuam kev raug yus. Ib qho ntawm cov khawv koob siv tus ntsuj duab no, mas yog yus yuav sib tua nrog yus tus yeeb ncuab nyob rau saum neej no los yeej tau tib yam nkaus. Tab sis yuav kom tsis txhob muaj leej twg paub hais tias yus yog tus tua nws. Zoo tshaj mas yuav tsum yog tus yeeb ncuab ntawd nws tsaug tsaug zog lawm, nws lub cev tsis ua hauj lwm lawm, thiab nws tsis nco qab ceev faj nws tus ntsuj duab lawm, ces yus thiaj li yuav tua nws tsis muaj leej twg paub. Yog thaum hais tias muaj cov neeg txawj siv ib yam li yus lawm, mas yus yuav tsum txawj zais yus tus ntsuj duab thaum lub sij hawm yus pw tsaug zog, kom luag tuaj nrhiav tsis txhob pom li. Yog hais tias tsis ua li no, ces yus pw pw tag kis, yus lub cev cia li yuav tsis sawv lawm xwb. Ces yog luag twb muab yus tus ntsuj duab tua tuag lawm. Muaj ib txhia uas lawv cia li pw pw tsaug zog tuag lawm, ces tej zaum kuj muaj neeg ntxub ntxaug siv cov khawv koob tua ntsuj li no los muab lawv tus ntsuj duab tua tuag lawm. Es ib tsoom kwv tij phooj ywg tsoom mloog sawv daws, ua tsaug rau lub sij hawm uas nej tau tig los mloog, thiab nej pab nyiam kuv cov dab neeg kuv txoj kev tham, nrog rau nej sawv daws kuj subscribe kuv qhov channel no thiab. Ua nej sawv daws tsaug. Thov kom peb txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo es peb mam li ho sib ntsib dua rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no.